Mae'n amser, mae'r Steddfod ar y gorwel, y sioe yn dirwyn i ben, ni fel Cymru nawr yn edrych ymlaen at Sir Fôn. Mae yna li o gigs yn mynd i gadw pob un yn fisi yn ystod yr wythnos yn dos y heledd. Oes, mae'r Steddfod wrth gwrs yn bwysig iawn i'r cymdeithas, fel nifer o fudiadau cymdeithasau eraill Cymru, yn ystod y dydd wrth gwrs ar y faes yr Steddfod, yn casglu aelodau, yn rhannu gwybodaeth, yn ymwneud â'n ymgyrchoedd ni, yn rhannu gwybodaeth amdano'r rheina, hefyd yn cynnal digwyddiadau, mae digwyddiadau gyda ni ar y maes bob dydd am ddau o'r gloch, yn ymwneud â addysg a cymunedau ni, ond hefyd wrth gwrs, ie, y gigs. Nawr, mae yna griw o bobl wedi bod yn trefnu'r gigs, a gwirfoddolwyr yw'r rhain, o dan arweiniad yn swyddog gydloniant ni Rhys Llwyd, a mae gwaith difrifol wedi cael ei wneud, achos mae yna 8 noson, blan, 8 noson o gigs a digwyddiadau ymlaen gyda ni. Aled, y fras, ewch chi draw i'r gigs? Wel, mae'n siŵr byddwn ni ar ei lle yna, byddwn ni'n mynd fyny diwedd y wythnos, fydd mae'n dad. Falle dechrau'r wythnos yn fynd y cor yma ni'n cystadlu ar y disadwn ola, cor mibio mae'n chynlleth, a dwi'n siŵr falle newn ni draw am gig fech wedyn nes mae'n siŵr. Na pwysig headline o yn osadwn ar tyna, pa pawb eisiau gwybod hele? Wel, un peth pwysig felly dlenni oeddi bod ni wedi bod yn cydweithio gyda thermwyr ifanc leni hefyd, felly maen nhw'n mynd ar elw o'r bar, nhw sy'n gyfrifol am y bar, a ni yn cynnal yn nosweithiau hefyd ar fferm, fferm Iwan Hughes Penrhos, felly chi'n cofio fe gwall tir cadlog gyda fe'n fferm ffactor cyntaf. Of course! Ie, felly ar ei fferm e, nawr te, yn y gymuned mae gan llath o'r pentre, a dim 0.9 milltir o maes yr Eisteddfod neu rhywbeth fel la. So ar ei siedau e, mae'r gwersylla, y gigs a popeth yn digwydd. Mae disadwn a disil cyntaf wedi gwethu mas y gigs. Mae'n brysur iawn. Mae wedi bod yn brysur iawn. Diolch am y tro, boys. Diolch am y sgwrs.